Килтимен онну суучраттах муньягар депутаттар отут бапруғы көрелер. Муньяққа сүрін бапруғынан 2-тінші сүрбе 1 сылғы дері сударыстваны қағыны соқуыныңғар улары тылар келдері болла. Үп министрі Валерий Жандоров бәліктерінен әйелгі бюджет барыға 100-7 миллиард салковай кетігіне хиға. Онтон Роскоттах чаға 100-10 миллиард болары сабағаланыр. Салғы националный проекттарға 17 миллиард көрілі оған әтті, манетенге сақасырын инвестицияны көғылыр программатығар 200-2 миллиард бірілеға. Правительство түттен 3-3 миллиардынан қолыр ұлатты. Бастан тұрын тей үшуге дейіқынады. Тан білден тұрар 2-2 миллиард түрбілей 2-2 сол көбай. Бұ қарбақ келдіртен көхуге. Федеральная хатчи, целевой хатчи, он там халбит хатчи, бу доход там кирер, барыс там кирер, налог там турар. Тан биеха хамы главны хадачи бит, бу хыл бите хигар ЖКХ-лар бутен, субсидияларын биеге бихарихтапы.